Naaiv yie mbuo nyanc hnaangx oc, yie naaiv, yie naaiv nyanc hnaangx. Yietc zungv yie naaiv nyanc hnaangx oc. Maaih nyei lorqc, maaih nyei, waaic mingh naaiv, yie naaiv naaiv. Yie mingh lorqc, meih maaih naaiv meih setv jienv meih yiem go nyei haaix ndau. Maaih nyei lorqc, yie meih ziex norm maaih nzoh nzengc. Setv jienv nyei, mv baac ih hnoi cuotv mi'aqv. Yie naaiv yie longc lauh haic, longc gaax longc gauh lov. Yie ziex norm maaih nzoh nzengc. Camv nyei. Yie haaix ziouc maaih cietv ziepc mingh daaih lorqc. Mienh camv nyei ih hnoi, camv nyei sai wuov caux leiz-baaix. Mbuo mingh zorqv dessert, yie mbuo jangx zorqv daaih hnangv, maiv dorngx. That's for dinner. It's a welcome to the restaurant. Do that. First one, she gave too many. Second one, double. They don't know. Anything, what you want? You want pandan? You want ube? You want strawberry? Mango? O, lauh haic. Janx-Mengh mbuo. Zinh couv ziouv cingx kuv bun.